Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára saiyum de sobok ibár mazé, ziín añára English or mazé common mistake ókkol gorí. Tóile English or mazé ki ki common mistake ókkol gorí añára iín saiyum. Dóro, beci bák maincé búl goré de hoór mazé, kintu tará mone goré ziníc iín sóiyi ór. Tóile añára aijja ki goijjum, e búl iínoré saiyum. Tóile ek nombor hoódde, "He don't like tea." Añára endilla hoó no zaibó. Añára ebar hoiyum de, English or mazé hoó bólle, "He doesn't like tea." Ibátte saáre ki no goré, fosón no goré. He hoi fela doesn't hoi diba, estemal gora foribó. Kiyólla hoilé, singular lobo, singular subject. Baade dui nombor mazé de, "I am agree with you." En hoó no zaibó. Ar hoó zaibó de, "I agree with you." Añí tuáñr loi ki así? Razi así. Yar baade añára tin nombor zai saiyum de ki hoilé, "She is good in English, in singing. She is good in singing." Ibá gana gaár mazé bála, yián hoó no zaibó. Yar mazé in or zaga zai añáttu ki diya foribó hoilé, "She is good at singing." Ibá gana gaár mazé bála. Yar baade añára sair nombor zai cíkiyum de ki hoilé, "I didn't went to a school." Endilla hoó no zaibó. Yar mazé I hoi diba, didn't hoi diba estemal no gorí. Tóile añára ebar zaiyóre hoiyum de sóiyi gorí, "I didn't go to a school yesterday." Sorry, añára yar mazé went diya no zaibó, go diya zaibó de, buijjó né? "I didn't go to a school yesterday." Baade añára fañs nombor zai saiyum de ki hoilé, "Everyone have a phone." Fottí zontu uggwá phone asé hoó sádde. Hotá kintu mani ullíyo grammatically ki no, sóiyi no. Añára yattu hoiyum de, "Everyone has a phone." Fottí zontu uggwá ki asé? Phone asé. Yar mazé añára have or zaga zaiyóre has dile óigiyoi. Só nombor zai saiyum de añára ki hoilé, "We are discussing about the plan." Plan gánore ki gorán? Ekká discussion gorán, bucára gorán né. Yar mazé añárattú búl ki óiye hoilé, "We are discussing" barabor diyó, the plan niyom añára about ore haçi felaiyum. Yar baade añára hát nombor zai cíkiyum de ki hoilé, "I look forward to meet you." Mane añí tuáñre dol óibolla sai. Añí tuáñre dol óibolla sai hoó de kile, añáttu ammá ki jinis bodola foribó hoilé, óde "I look forward diyum to meeting you." Dol óibolla buli hoilé, meeting hoilé ing form gorí diya foribó mazé né. Yar baade añára ancto nombor zai saiyum de ki hoilé, "She is married with a doctor." Ibá uggwá doctor ore biya goijjé hoó de kile, añárattú hotá gánore endilla gorí hoó no zaibó. Añára ebar hoiyum de, "She is married to a doctor." Ibá uggwá doctor ore biya goijjé. Tóile añárattú ebabe hoó foribó. Yar baade añára no nombor zai saiyum de, "She said me the truth." Ibá añáre sóiyi gán hoil. Mani ullíyo grammatically ki no, sóiyi no. Añára ebar hoiyum de, "She told me the truth." Said ot zaiyóre añára told hoi dibar lagai diyum. Ibá hoil. Yar baade añára 10 nombor zai saiyum de, "I didn't went to a school yesterday." Endilla hoó no zaibó. Añárattú ibáre mani ullíyo. Ebar añára hoiyum de grammatically sóiyi gorí, "I didn't go to a school, I didn't go to a school yesterday." Went ot zaiyóre añárattú mane go wa change gorí dile fura giyói. Yar baade añára 11 nombor sai, "He is senior than me." Añárattú endilla hoó no zaibó. Añára ibáre zaiyóre English or mazé hoó foribó de kile, "He is senior to me." Ebabe hoó foribó, to, than ot zaiyóre añárattú to re bodoli diya foribó. Toi acá gorí onora buzí faijjó, incállah, ar uggwá sobok loi házir.